Yo, ya selamat malam guys. Saat ini kita menuju ke lokasi camping di mana pasukan-pasukan pembongkar telah maju. Perjalanan menuju lokasi camping. Parakanda. Ya, pendakian menuju puncak Gandang Dewata. Ini kita sedang melewati sungai guys, dan sangat ekstrim. Lampu anu tampu. Masalahnya karena ini kritis, tempat kritis. Ada kalangan nori itu. Kita melibat bisa nggak lagi? Sabanti tengah. Siap kembung. Mau bila. Si ipo lah. Cium punya mil. Buat di lah. Nah, tetap kayak tadi. Masih saya kecalangan lagi. Iya gak bahaya itu bener kayak winda. Hari. Nanya. Satu hari jikalah kita duduk. Ya. Satu hari. Jikalah kita duduk. Itu isi dah. Jikalah kita duduk. Parede ya kalau sakit sekolah. Iya, dia masuk berapa? Kemesraan ini janganlah cepat berlalu. Oh itu lah. Kemesraan ini. Ada tipu-tipu orang mulai. Sini saya timbal ini. Masuk mulan tahu sih ambil. Tadi orang nol dia ni. Malon kita ni. Tak terbang mempelak tak malon tak lalu susun. Boleh tak malum man. Oh betul. Malum man. Unang kusite remil tu. Boleh.
Tu si Wai timar. Oh. Malu tayo yung miuran niya. Ternyata le bulat ini le. Ini bumi. Tak anu. Tak bundar. Kami tampil kila. Kembali ke tempat. Masih nol sudah dulu bang. Ibit. Kami kita pun ibit sudah tu. Kita bisa melihat keindahan alam ini, ciptaannya. Yang sungguh luar biasa. Ya, selamat pagi. Dunia tipu-tipu. Dunia tipu-tipu menyapa langsung dari atas puncak bukit Allah mengerti. pegunungan Himalaya. Kapan foto dengan Monas? Nggak bisa. Ini mau nunjukin karena Filter Ujim. keluar lahai. Aku mau nenggang. Lahai. Ngambil ke jauh ini nak milk ya. Iyo, kirim file yo loh, kirim file. Nama ya langsung ke aja penuh. Oke, kedua anak dah. Udah 2. Wih, bunyi kah? Masukan di HP. Yo Jem. Sama mak lah. Lumayan. Wih lah resmi potret Ya, no kanan Jem. aku Jem. Kau kalian nur itu ya masih. Jem.